टॅक्सी आणीक टुरिजम मिनिस्टर ह्या इशू कडेन कशें पळयता? कारण it looks like your government has made up a mind that you want to go for an aggregator. आमी खूब फावटी सरकाराक हें उलयतना आयकलां, पूण मागीर मुखार आमगे एक पावल फुडें आनी दोन पावलां फाटीं असली गत जाल्या ह्या इशूची. ह्या खेपेकूय तेंच? एग्रिगेटर जाय हें हांव लास्ट उलयत आसा. There was a time when I called for aggregator आनी 500 एक लोक म्हज्या दारानूय येवन बोवाळ मारून गेल्ले म्हज्या नांवार. तेन्ना टुरिजम मिनिस्टर दिलीप परुळेकर आशिल्लो. I am very clear, aggregator आज जाय, फुडें जाय पडटलो. Technology cannot be avoided at any circumstances, and as a tourism minister or as a गोंयकार, म्हाका टॅक्सी दोन्ही वाटेन जाय, फॉर लोकल आनी फॉर टुरिजम पर्पज. आज we are missing out. As we talk about investments in industries, whether it's IT sector or any other sector, logistics plays a major role. तुज्या स्वता घरा तुजी भुरगीं स्कुलाक वता, right from car pooling to the rest, कोण सेल्फ एम्प्लॉयड आसतात ते वतात ऑर एम्प्लॉयड आसतात ते वतात. Transit systems, mass transit systems have to come in आनी एग्रिगेटर जो टॅक्सी एग्रिगेटर आसा तो जगभर समज आसा, हांगा करचोच पडटलो. आतां हांगा करतना फरक कितें? हांवें पयर एसेंब्लीन तेच, when I had a debate with the 39 MLAs or the opposition, I was very clear on the topic and convince them also की आमी एग्रिगेटर जे हाडटले, will have a inclusive approach. IT will come with a platform. Transport डिपार्टमेंटाचो app आसतलो. We will make it in a manner which will be तांचो ॲप, गोंयकाराच्या टॅक्सीवाल्यांचो ॲप आनी कोणाचोच न्ही तो. We are not coming in a business model. We are saying, your app, you operate. पण जर टॅक्सीवाल्यान जर म्हळें की हें आमी खपोवन घेवचे ना बी जाल्यार? प्रश्न येना न्ही. आतां आमी तांचे कडेन, आमदारां कडेन दाखयतले our presentation, the whole thing of whatever it is. We are going back and giving them welfare schemes. We are going to give them everything what they would otherwise want for. आनी कितें जाय? आतां धांतले दोग जाण जे ते 2500 रुपया दिसाक एक ट्रिपीचेर करून आज फुडें रावन बोवाळ करतले, I think government needs to be very with a tight, with a iron hand we to handle this, कित्याक उरिल्ले आठ जाण जे त्रास करता have a opportunity to earn. आतां you have lot of things changing. You have Mopa airport coming in, you have Vasco, तुका नॉटिकल टुरिजम येतलें, तुजे ओवरऑल इलेक्ट्रीक व्हेकल्स येवंक लागतल्यो. Today every technology, it's not only taxi for vehicles, rickshaws आसा, बसीस आसा, टू व्हिलर्स आसा, anything you should be able to utilize through a aggregator. It is not only taxi आणि we need to support them. You are saying it is entire public transport system. आमी तितलेच टॅक्सीवाल्यांक आमी सांबाळपाक जाय. सो ताज्या खातीर आमी करता app. Transport will be the nodal agency handling this app. We will ensure that the welfare schemes for the people are given back to them. And this thing, what I am talking today, will be presented to the main associations or whatever to get their views also, what it is. पूण ऑपोज करप हो प्रश्न येना. कित्याक ऑपोज करप? करून कितें करता ऑपोज तूं? कितें करता oppose? What are you trying to do? You are trying to just build up a story when you know tourism is being lost. आज आमी समज गोंयांत टॅक्सी चलची ना आनी करची ना म्हणटा जाल्यार तीच आज लोक ऑपोजीट आनी खंय वतले? Today options are opening up. आनी जेन्ना आज मायनिंगान कितें जालें, मायनींग ट्रकवाल्यांचें कितें जालें, they went through a phase and they still going through a phase. Let it not happen to our fellows. आमी हांगाच करून ओला नाका, उबर नाका, we said नाका. Goa Miles is doing their own business with a thing, fair enough. Here we are saying we are coming with your aggregator. Goa Taxi is your app, your aggregator. You will be a part of it. It will be inclusive model. आनी कितें जाय? आनी जो पर्यंत तांकां प्रेझेंट जायना, ते आतां रस्त्यार उलयतात करतात. It is time for them to talk to the government and see if they have some suggestive changes. We will talk about it, but aggregator is a must. You're it has to happen. आतां दोन पावलां फाटीं नात. प्रश्नूच येना. प्रश्नूच आनी येना. तो टुरिझमाक म्हणून न्ही, तो इवन लोकल्सांक. म्हजी समज वेर्णा इंडस्ट्री आसा. I have friends from the Verna industrial estate who travel everywhere. They would love to today use a taxi and travel to Panjim or wherever rather than using their own car. Parking issues असता, बाकीचे असता. If they're getting this app, it allows आणि एक you.